sepan. Mira, tata. ¿Qué pasa tú? Samuelillo, baby. Samuelillo, baby. Quiero una loca. Quiero una loca. Quiero una loca. Una loca.
Esa gitana va a ser pa' mí, aunque sea de Moreno, me la llevo pa' Miami. Y bueno, la caca más bonita del mundo, hecha por mí. Van a ver la mejor caquita de slime. Me tienen que decir en los comentarios de qué color creéis que es. Yo ya sé lo que es, porque lo estoy viendo, pero en la cámara lo verán de otro color. Lo verán como gris, no es gris. Ya les he dicho una pista. Van a ver la mejor caca del mundo. La mejor caca del mundo. Está por mí. Algo es algo, ¿no? Mira por detrás. Está así y por delante está así. Vamos a ponerla aquí y es nuestra caca principal. Vamos a ponerle... No, nuestra caquita. Vamos a ponerla aquí. Vamos a ponerle adorno. Que es una loca. Meteo aquí un trozo. Mira, ya tenemos el primer adorno. Van a verlo cuando termine un momentito. Bueno chicos, ya estoy a punto de terminar. Me quedan 2 adornitos. Uno y 2. Uno por ahí. Perfecto chicos, ya lo tengo terminado y ya derretido un poco. A ver. Y esta es la caca. Está derretido un poco, la caca derretido. Vayan a suscribirse en el canal Patio y Juguetes, Super Divertilandia, el mundo de Cloquet, la diversión de Martina, ¿qué más, qué más, qué más? Hansa Saidi, de Goboom, el flaco What the Fuck, Sweet Dog y mucho más chicos. Nos vemos en el próximo video y decirme en los comentarios si queréis ser uno de los personajes del Gacha Live que voy a hacer pronto. Sí, ¿cómo se dice? En el primer video que hice de si los meses fueran, si los meses del año fueran personas, voy a hacer la segunda parte pronto chicos, aún no lo sé, pero voy a hacer la segunda parte, que aún no me dé tiempo. Y bueno, espero que les guste la caca, se está empezando a caerme bien. Y espero que les guste. Nos vemos en el próximo video. ¡Tartazo! Me se ha cortado, ¿verdad? Tartazo que va.